Если мне Россия мать, лучшая из стран, я могу отцом назвать милый Дагестан. Мой родной любимый край, горы и леса, звонче над тобой звучат птичьи голоса. Добрый день, дорогие ребята, уважаемые гости и учителя! Сегодня наше мероприятие посвящено столетию образования ДССР и дружбе народов нашего многонационального Дагестана. А также мы сегодня представим вам нашего уважаемого гостя, полковника в отставке Махмудова Максуда Мавлудовича. Обсудим книгу Наримана Ибрагимова «В борьбе за человечность, справедливость и дружбу» о жизненном пути Максуда Мавлудовича. Дагестан, мой край родной, о тебе стихи слагаю, твоё имя гордо называя, я величием своим горжусь. Пред тобой я на колени подтвержу то, как люблю. Твоё гордое название в сердце я всегда храню. В Дагестане люди разные живут, много песен, танцы знают, память предков берегут. Высоко парит орлица, горы к небу прямо льют. Каспий ярко серебрится, здесь гостей желанных ждут. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, дружбе Дагестан процветает навсегда. Пусть в горах тропинки наши след героев сохранят, сёла наши станут краше, красотой своей пленят. Пусть народы наши вместе вверх завешены несут и поют о мире песни, честь и славу берегут. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, дружбе Дагестан процветает навсегда. Мы с тобой россияне, сердце наше Дагестан. Пусть услышат все земляне наш весёлый барабан. Пусть страна моя родная в счастье, радости живёт, и всё больше в мире знают, как прекрасен наш народ. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, дружбе Дагестан процветает навсегда. Если будем вместе, вознесёмся высоко, восхваляя землю нашу, жить становится легко. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, дружбе Дагестан процветает навсегда. Дагестан, Дагестан, не любить тебя нельзя. В мире, дружбе Дагестан процветает навсегда. Нам с вами выпала честь родиться в таком удивительном крае, многонациональном Дагестане. Дагестан — это древнее название нашего края. Дагестан означает страна гор. Даг — гора, стан — страна. Площадь Дагестана занимает 50,003 квадратных километров. Это больше, чем площадь Армении, Эстонии, Молдовы и даже Бельгии, Дании, Швейцарии. Дагестан — суверенная республика в составе России. В Дагестане 10 городов, 41 сельских районов, 1639 селений, аулов и посёлков. Дагестан — это не просто страна гор. Прежде всего, это страна многочисленных языков и народов. Дагестан — это родина более 60 равноправных народов, и у каждого народа свои прославленные аулы. Один аул известен садоводами, другой — гончарами, третий — ювелирами. Каждый аул — это маленький мир со своим прошлым, настоящим и будущим. Каждый аул — это уникальный уголок Дагестана, который неразрывно связан с другими аулами общностью судьбы и истории. Дружба между народами — самое дорогое и великое богатство Дагестана. Это сильное чувство, которое может сотворить чудеса на земле. Лезгины, лакцы, кумыки, аварцы, Каспийск, Махачкала, Дербент, Кизляр. Переплетением городов и наций прославился прекрасный Дагестан. В единстве духа множество народов, крепка их дружба твёрдостью скалы, в сердечном братстве сила дагестанцев, парят в вершинах гордые орлы. Слово предоставляется директору Шухикентской школы Айдаевой Раиде Сабировне. Гьуьрметлу чи атанвай мугьманар, гьуьрметлу муаллимар, азиз балаяр! Къе чун инал кӀвале кӀватӀ хьанва ихьтин мярекатдал. Ихтияр це сифте нубатда заз чи виридан патай чи атанвай мугьманриз хвашкалди лугьуз, чи школадиз, чи кӀвализ, хуьруьз, квез хвашкалди. Идалай кьулухъ куьн гьамиша чун шад я куьн акунал чи кӀвалера. Чухсагъул. Квез чизва, балаяр, цӀинин йис, 2021 лагьай йис, има Дагъустанда, Дагъустандин ДАССР-дин 100 йис хьунин мярекатар кьиле физва, 100 йис хьанва и вакъиа, важиблу вакъиа хьиз чи республикада кьиле физва. И вири республикада авай вири учрежденийрихъ галаз сад хьиз чи школадани и мярекатдиз авунвай посвящённый гзаф мярекатар кьиле фена ва инлай кьулухъни чна абур продолжать ийида чи пландин бинедаллаз. Къенин и мярекатни чаз гьадахъ галаз сад хьиз ийиз кӀанзава, амма основной тема чи къенин язва има чи Дагъустандин халкьарин кьилин принципар: дуствал, мугьман хъсандиз кьабул авун, ихьтин принципар я чаз къе инал, чи адетар я чаз анамиш ийиз кӀанзавайди. Дагъустанда 100-див агакьна халкьар къуьн-къуьне туна дуствилелди яшамиш жезва. Им чи кьилин девлет я. Има кьилин девлет вучиз лугьузва чна? Вучиз лагьайтӀа квез аквазва алай девирда кьве халкь, неинки са 70, 100 халкь, кьве халкь санал яшамиш тежезвай, дявеяр кьиле физвай мисалар ава дуьньяда. Гьавиляй чна чи арада авай дуствал, меслят, ислягьвал хвена кӀанзава. Куьн чӀехи жезвай поколение, им куьне ийизвай кӀвалах я инлай кьулухъ. Чна и чи адетар халкьдин квел передаватьна ва куьне гьабур арадиз акъудна инлай кьулухъ, чи ватанда гьа чи адетар хвена кӀанзава. Чи халкь виридаз машгьур я игитралди. Къази-Мегьамед Агъазиев революционердилай башламишна, ЧӀехи дяведа чан гайи Валентин Эмировадилай башламишна, афгъан чилел Радим Халиковалай башламишна ва ислягь девирда исятда Зейнудин Батмановалай хкежна, квез чизва, лезги векилар, гьакӀ амай халкьарин векилар хьиз, гьамиша игитралди машгьур я. Чна и мярекатарни куь арада кьиле тухузвайди я, вучиз лагьайтӀа чи балаяр куьн гьа гьахьтин ксарилай пример къачуна, гьабуруз ухшар тир уьмуьр куьне кьиле тухвана, инсанвал гьамиша вине кьуна, чи Дагъустандин дагъви лугьудай тӀвар вине кьуна, уьмуьр кьиле фидайвал куьне кьиле тухудайвал. Гьавиляй къе чна ингье и къенин гуьруьшмишни арадал гъанвайди я, къе чна ихьтин багьа мугьманризни эвернавайди я, къе чи мугьман язва, квез ина лагьайвал, Махмудов Максуд Мавлудович, полковник в отставке. Инал за тӀвар кьур игитар хьтин камаллу рухвайрин, камаллу рушарин чи арада гьамани чавай са цӀарцӀе эцигиз жеда. Вучиз лагьайтӀа игитар яз арадал дидед хазай туш, игитар уьмуьрда арадал къвезвайди я. жуван уьмуьр инсанвилелди, гьакъисагъвилелди тухун, амай халкьарин арада, жуван окружениеда виридавай, значит, гьуьрмет къазанмишун, гьа имани игитвал я. Чи мугьмандин ктаб чаз инлай вилик гъана, чаз багъишнавай тир чи школадиз, чаз гьа ктабда гьадан уьмуьрдин рехъ аквазва. Куьнени гьабурукай гзафбуру гьа ктаб кӀелнава, чаз аквазва яргъал тир Уьзуьнда вичин кӀвалах башламишна ва Пермский крайдин северда вичин кӀвалах авунатӀани, ада гьар са гьина кьисметди вич акъуднавунатӀани, вичи лагьайвал, сифте Дагъустандай лагьайла са жуьредин отношение жеда, ахпа инсан вич акуна чир хьайила, совсем маса жуьредин отношение жеда. Вучиз лагьайтӀа гьахьтин гьуьрмет, гьахьтин ам ада вичи вичиз къазанмишна. Гьина кӀвалахнатӀани ада аферин алаз кӀвалахна ва виридан патай вичиз гьуьрмет къазанмишна вичин уьмуьрда. Къени ам гьич са юкъузни акъвазнавач, общественный кӀвалах кьиле тухузва, ина куь хьтин гъвечӀи балаяр дуьз рекьел акъудун патал, куь уьмуьр дуьз кьиле фин патал вичин пай кутазва, квехъ галаз гуьруьшмиш жезва, квез, куь уьмуьрда куьне гъалатӀар тавун патал, дуьз кьиле фин патал куь уьмуьр, квез куьмек гузва. Чухсагъул, Максуд Мавлудович, квез, квез чандин сагъвал хьурай, жедай кӀвалахар чун гьамиша гуьруьшмиш жедай ихьтин шадвилин, мехъерин, межлисрин кӀвалахар хьурай. Чун шад я инлай кьулухъни куьн школадиз чи атуна, и чи аялрал куьне куь гьамиша амвал, гуьчувал алаз тухванваз хьайитӀа, чун гьелбетда шад я. Чан сагърай виридан, чи балайрин кьилел чи дуьнья ислягь хьурай. Шагьвардини Каспи гьуьлуьн ваз даимвал къуват гузвай, гьар пакамахъ нур чукӀуриз, чи рикӀериз къудрат гузвай, цуьк акъудай хуншахьидин макан я вун чи. Ви рухвайриз абур гъайи макан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай хуншахьидин макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайи макан я вун, зи Дагъустан. И дуьньядин гьар са кепе вакай суьгьбет физва къе, дуствилин сир аваз рикӀе, мад авадан хьуй Дагъустан. Цуьк акъудай хуншахьидин макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайи макан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай хуншахьидин макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайи макан я вун, зи Дагъустан. Цуьк акъудай хуншахьидин макан я вун зи. Ви рухвайриз абур гъайи макан я вун, зи Дагъустан. Дагестан, земля родная, расцветай из года в год. Пусть лезгинка удалая радость в жизни нам даёт. Для гостей открыты двери, а врагам пощады нет. Мы в друг друга свято верим и как братья много лет. Слово предоставляется социальному педагогу Шухикентской школы Пирвелиеву Курбан-Смяли Аливердиевичу. Школадин везифа чаз виридаз чизва аялриз тербия ва чирвал гун я. Эхиримжи кьабулнавай закон об образовании кхьенва сифте тербия, кьвед лагьайди чирвал. ГьакӀ хьайила чи школадин ам авайди я программа, кьабулнавай Нажмудин муаллимди. Гьар са классдин руководительдиз вичин классдин авайди план, тербиядин план. Гьанра чаз авайди ихьтин пункт: эверин школадиз хъсан кӀвалахнавай специалистриз, инженерриз, механизаторриз, военныйриз, ну, гьар жуьре пешекарриз, аялри гьабурулай чешнени къачудайвал ва гена чпиз пешеярни хкядайвал. Къе чи школадиз атанвай мугьман чи лезги халкьдин чӀехи хва, вичин службада, кӀвалахда еке агалкьунар хьанвай Максуд Мавлудович Махмудов я, чна амана. Чухсагъул, Мавлуд стха, атана чал кьил чӀугуна, чаз чи кӀвалахда ихьтин куьмек гуна. Генани чи директорди лагьайвал, квевай гьи жуьре хьайитӀани чал илифиз чун шад я кӀвалахда. Гила заз лугьуз кӀанзава, атунин себебрикай сад и ктаб раиж авун я. Ктаб лагьана, ихьтин ктаб кхьенвайди, ктабдин автор чи лезгийрин зурба публицист, журналист Нариман Ибрагимов, «Лезги газетдин» отделдин начальник я. Вичин, Мавлуд стхадин фикирар, вичин мемуарар ихтилат авурла яр-дуст яз, гьада вичин инициатива гана, залакай ктаб кхьида лагьана кхьенвай, сифте лезги чӀалал кхьена, гила урусдал кхьена. Ктабдихъ авай мана, гьи ктабдихъ хьайитӀани, учебникралай гъейри художественный литература екеди. Художественный литературади инсандиз уьмуьрда гьикӀ тухуда чирзавайди. Са мисал авайди я, экуьнахъ геж къарагъардан югъ пуч жеда, аял вахтунда ктабар кӀел тавурдан уьмуьр пуч жеда. Уьмуьр пуч жеда лагьана кьид лагьай чӀал туш, адавай вич дуьз тухуз, вичин уьмуьр кьил-кьиле кваз тухуз жедач, вучиз лагьайтӀа ктабди виш агъзур касдин уьмуьрдин чешнеяр, гьадан успех, гьадан гъалатӀар къалурзава, гьадаз вич дуьзвилелди вич тухудай рехъ къалурзавайди художественный ктабри. Чна чи аял вахтара зи рикӀел алама, за Овод ктаб кӀелай тир. Войнич, американский писательница. Ада Островскийдин «Как закалялась сталь». Ихьтин маса ктабар кӀелайди чна, чаз чи литературадин тарс гузвай муаллим, хъсан муаллим тир, рагьмет хьуй, Чергесов муаллим, гьада чаз внеклассный литературадай кхьиз список гудай, чна кӀелдай тир. Исятда авайвал лагьайтӀа, ктабар гзаф кӀелзамач, художественный литература кӀелзавач. Чи меслят гузвайди чна муаллимри кӀел лагьана. Ну, акьван кӀелзавач, югъ атана телефондал, телевизордал машгъул я, кӀелзавач, им куь ошибка я, квез меслят я. Вот и ктабда инсандиз вич гьикӀ тухудатӀа къалурнава. Чи зурба алим, Шуьхуьдхуьруьнви Мирзоев Шайдабег, профессор Айдабеговичан, абур авайди «Культура, традиции народов Дагестана». Гьана ава, гена «Дагестанская правда» газетдизни акъатнава, ихьтин статья ава: «Подготовка подростков к взрослой жизни, к самостоятельной жизни» лагьана. Вот и ктаб гьада уже путеводитель. ГьикӀ чӀехи классда авай аялриз чеб чпин къвезвай гележегда, уьмуьрда гьикӀ тухудатӀа. Вот за и ктаб кӀелна, чи аялрини са эхиримжи кьил кӀелна, дуствиликай кхьенва. Заз ина гзаф шейэр акуна, заз жуваз, жуван уьмуьрда герек къведай, зун чӀехи инсан я, яшар хьанва. Квез чешне я, им квез гележегда квекай гьи жуьредин специалистар, квекай полковникарни, генераларни хьурай, белки женида, квез гьахьтин инсанрилай чешне къачун, им куь кьегьалвал я. Чи директорди лагьана, кьегьалвал, игитвал, зани кикӀизвайди гьамиша са моментда ийизвайди. Фена са танкун кӀаник гранат кваз хкадарна, кьейитӀан кьилан душманар кьизва, маса кьегьалвал ийизва. А гьар юкъуз вичин сознаниедаллаз ийизвай кӀвалах дуьзвилелди авуна, гьар юкъуз вичиз четинвал аватӀани, инсан вичин уьмуьр дуьз тухвана, масабуруз чешне къалурун, масабуруз куьмек гун, масабуруз дуьз рехъ къалурун, общество чи дуьз гуьнгуьнаваз фин патал зегьмет чӀугун, гьа гьам чӀехи игитвал я, гьам виридалай чӀехи игитвал я. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Максуд стхадиз, гьихьтин уьмуьр тухвана, чаз гьихьтин пример къалурай, заз масабурукайни ван хьана, заз чизва. ГьакӀ хьайила чаз, квез обществознаниедай атанвайди я, инсан, аял са затӀни тийижир куьрпе яз хана, адакай жезвайди акьуллу инсан, в течение 18 йисан къене тербия гана школада, диде-бубади, обществода, вот, хуьруьн, кӀвалин вирида мур жезвайди я. Ина къе квез тухузвай чна межлис, мероприятие гьахьтин мураддал тухузвайди я. Яхъ куьне чешне къачу, кӀел и ктаб, и ктаб са шумуд ктаб авазнава, къени чи хъсан кӀелзавай аялриз пишкеш яз ктабар гуда, кӀел гьа и ктаб, гьахьтин маса ктабар, къуй квекайни генани чӀехи званияр авай абур, военныяр, полковникар, генералар абур. Къуй чи школада мадни чӀехи алимар акъатрай, Максуд Мавлудович, чи школадихъ эхиримжи йисара чӀехи агалкьунар авайди я. Чи школа республикадин рейтинг гьисабай вахтунда, са пуд-кьуд йисан вилик, вири рекьерай, кӀелунай, общественный кӀвалахрай, вирирай гьисабай вахтунда 16 лагьай чка тушни? 18 лагьай чка. 18 лагьай чка къачуна республикада, районда авай. Чи районда 26 средний школа авайди. Чаз шартӀарни авай туш хъсандиз ам ийидай, гьахьтин гъвечӀи помещение тухузвай ама. Эгер чаз шартӀарни аватӀа, чна гена чӀехи абур ийида, лажда школадихъ, чи школа хъсан жергеда авай школайрин арада авайди я районда. Чи аялри гзаф рекьерай, кӀелунин рекьерай ва маса общественный кӀвалахрайни чкаяр кьунвайди я. Заз генани и школа чӀехи дережайриз хкаж хьана кӀанзава. Школадин 100 йис хьанва. Чи аялрихъ, чи школадихъ мадни еке агалкьунар. Максуд Мавлудович Махмудов родился 10 февраля 1950 года в селении Ашагамака Курахского района. В 1968 году после окончания школы поступил на физико-математический факультет Дагестанского государственного педагогического института. В 1973 году закончил его. Будучи школьником, молодой Максуд был влюблён в благородную профессию учителя. После 5 лет плодотворной работы учителем судьба забросила его в казахстанский город нефтяников Новый Узень. Здесь его взяли на работу в систему органов МВД. Служил он в этих органах в разных регионах и на разных должностях. Эту сложную и опасную работу наш земляк выполнил достойно и вернулся на родину, получив соответствующую оценку со стороны вышестоящих органов в чине полковника. Меня восхищает, где бы ни служил Максуд Мавлудович, к нему относились с уважением и любовью его многочисленные сослуживцы из представителей различных народов нашей страны. Фотографии многих из них размещены в книге. Они в своих воспоминаниях превосходно отзываются о нашем земляке. Вот что говорит полковник Ермолаев Владимир Феофанович. Максуд Мавлудович — боевой, порядочный офицер, добросовестно выполнял свои обязанности на высоких должностях в уголовно-исполнительной системе России. Горжусь совместной работой. Обычно после выхода на пенсию многие люди отстраняются от общественных и других работ. Но, прочитав эту книгу, мы убедились, что такая жизненная позиция не подходит для Максуда Мавлудовича Махмудова. Он, как горец, воспитанный в традициях дружбы народов, вместе со своим другом, полковником, аварцем по национальности, решили ещё более сблизить наши народы. Они решили, как видно из книги, возродить старинную дагестанскую традицию куначества. Было организовано взаимное посещение отдельных лиц, групп людей, школьных классов, учителей школ селений Новомака и Ботлих друг к другу. Часто оставались на несколько дней, жили в семьях друг друга. Гости посещали достопримечательные места в нашем районе. Дети и учителя села Новомака получили возможность ознакомиться с восхитительными пейзажами Аварских гор. Вот что говорит об этом директор Новомакинской средней школы Жасмина Абасова. Максуд Мавлудович — уважаемый человек у нас в селе и в районе, и за пределами республики. Мы очень ценим его за это. Он частый гость и в нашей школе. С его лёгкой руки с 2018 года между коллективами и школьниками средних школ сёл Новомака и Ботлих налажены дружеские отношения. Мы ездили в Ботлихский район, они приехали к нам. Неделями гостили друг у друга. Принимали участие в общих мероприятиях. посещали дома и узнали, что у нас много общего. У нас одна Родина, одна история, культура, традиции, религия, общие дела. Мы любим свой горный, гордый край. Я уверена, что дружба между нашими сёлами и районами станет ещё крепче. Очень высокую оценку этой работе дал руководитель нашего района Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Встречая гостей из Ботлиха, он сказал: «У нашего народа есть очень хорошая пословица: гость — это берекат дома». Поэтому сегодня очень рады, что вы посетили наш район, что вы у нас в гостях. Вы прокладываете дружественные мосты не только между двумя народами, но между и двумя районами. Инициаторам этой прекрасной идеи, двум полковникам, я от всей души хочу сказать баркалла, спасибо. Прочитав книгу, мы узнали, что известный лезгинский писатель, драматург Абдулбари Махмудов является родной дядей Максуда Махмудова. И в творчестве Абдулбари Махмудова большое место занимала тема дружбы между разными людьми и народами. Я удивилась, как много друзей у Максуда Махмудовича. Это замечательно, когда много друзей у человека. Ещё лучше, когда дружат целая школа, сёлы, районы и народы. Вот как отзывается о нашем земляке директор Ботлихской школы номер 1 Иса Акиев. Встреча и знакомство с Максудом Мавлудовичем считаю везением для себя, потому что в настоящее сложное реформаторское время таких людей не так уж много. Добрый, искренний, честный и надёжный человек. Я доволен судьбой, что узнал и стал другом лучшего представителя лезгинского народа. Максуд Махмудов и Камиль Магомедов — два друга, два полковника, настоящие интернационалисты и патриоты своего края и нашей страны. Жить с такими людьми — настоящее счастье. Книга хорошо оформлена. В ней очень много фотографий друзей, близких людей Максуда Мавлудовича. Мне из книги понравилось высказывание учителя Испикской средней школы, почётного работника общего образования Российской Федерации Магомедиграма Шерифова. В действительности, эта книга — учебник жизни для будущего поколения. Думаю, что педагоги Дагестана и России свободно могут воспользоваться материалами книги в воспитательной работе, в школах и на классных часах. Спасибо. вас, ради Бога, не стесняйтесь доброты своей. На земле друзей не так уж много, остерегайтесь потерять друзей. Не удастся нас поссорить никому и никогда. Мы и в радости, и в горе будем вместе, как всегда. Слово предоставляется заместителю директора по воспитательной части нашей школы Шихнабиеву Нажмудину Кадиевичу. Алай йис Дагъустанда лап экӀя йис хьанва. ВикӀ лагьайтӀа, Дагъустандин автономия 100 йис тамам жезва. Гьеле гражданский дяве тамамдиз куьтягь тахьанмаз, 1920 лагьай йисуз Темирхан чара гила Буйнакск шегьердиз атана, Иосиф Виссарионович Сталина декларация кьабулайди я Дагъустан автономиядин. Ахпа къени сад лагьай йисуз абур тестикьар хьанвайди я гьукуматдин эцигди Москвада. Кар анал алай хьи, чи Дагъустандин халкьар гьамишанди ислягьвал кӀанибур, дуствал кӀанибур я. Амма гьикӀ авазва ахьтин чапхунчияр, квез тарихдай чизва, чи Дагъустан, иллаки чи лезги районар авай чка, и чилер гьамишанди маса уьлквейриз кӀанзавай, тахчур чпи пасух кутаз. Ина физвай чӀехи шёлковый путь лугьуда, Китайдиз физвайди рехъ авай тир, гьакӀ хьайила дявеяр гзаф жезва. Гьар гьикӀ ятӀани Дагъустандин регьят галай садазни, 1919 лагьай йисалай башламиш, чи райондани масабур хьанвай тир, Россияда квез чизва гражданский дяве авай тир, гьам хьана Дагъустандани. Кьасумхуьрел атанвай Деникина гарнизон авай тир. Гьанихъ галаз халкьар рази хьанач. Яваш-явашди гьар хуьре, гьар хуьре кӀватӀна подполье, чилеба инсанар, гьабуру экъечӀдайвал хьана акси Сталиндиз, а гарнизон тердайвал. Гьа икӀ 19 лагьай йисан августдин вацра ахьтин восстание хьана. Кьасумхуьр азад авунабурукай, ашкаламиш хьайибуруз ина хъсан пулемётар гьатна, кьве миллиондин патронар гьатна, винтовкаяр гьатна. Ибур гваз, ибур яракьламиш хьанвайбур фена Дербентдиз къачуна. Ну, Дербент бегьем чуз хьанач, геж хьана, са ругуд вацралай ахпа масана куьмекар атайла къачуна. Яни чи лезги халкьдини Дагъустан азад хьун патал душманрикай зегьмет чӀугунвай, автономия хьун патал кьилди, вичин ихтиярар, вичин законар авай, вичин адетар хуьзвай республика хьун патал зегьмет чӀугунвай. Зани и 100 йис яз акун чи Дагъустандин автономия малумар авай вахтунда, чи хуьре Къазанбеков Абдулбари са кас хьанвайди я, абурун ери бинеяр яз Ахцегьай, гьада чи райондин исполкомда авайди 30 лагьай, 1930, 31 лагьай йисара. Чи райондин райкомдин секретарь Герехаев лугьудай, яни кӀевайди ятӀа, бандаяр хьайи тир. Адаз памятник эцигна Гереханова чи совхозда. Къазанбеков Абдулбари, гьада уьмуьрдикай галай-галай вири, гьелбетда, ада вуч кӀвалахар авунва, биографияр кхьенвай туш. Къалуриз кӀан хьана заз гьада чӀавалай гьихьтин кас тиртӀа, ам, инал лагьайвал, Махсуд полковник лагьана, ам гьакӀ гузвай ада тӀвар туш. Полковник гьада чира чи районда сахта ругуд хьанвачир, ругуд хьанвай, гьадахъ галаз зун таниш хьайиди я, абурун халу чи Дагъустандин тӀвар авай чӀехи, ими, зурба писатель Абдулбари Магьмудов. За и Абдулбари Магьмудовакай кхьенвай ктабдикай презентация хьайиди, тӀвар «Большевик». Гьа девирда чи коммунистический партиядин тӀвар тир Российская социал-демократическая партия большевиков. И чи хуьрера авай коммунистри, маса чкайра авайбурни большевикар лугьузвай тир. Абдулбаридани тӀвар кьурай тир «Большевик» лагьана. Эхир и ктаб за «Большевик» и 100 йисан Дагъустандин автономия талукьарни кхьенвайди я, акъатнавайди я са варз вилик, варз кьван хьана. Чи тарих зурба я, тарихда абур чаз вири чизвач, жагъурна кӀанзава. За квез тарсара лугьузвайди, аялар, квекай чӀехибур жеда, кӀелиз фида, алимар жеда, военныяр жеда. Кар анал алач, кар анал ала хьи, гьарда вичин рикӀе и тарих чирун, абур рикӀел хуьн, вичин веледрив агакьарун гьам я. ГьакӀ хьайила за и ктабни квез гайибурни ава, кӀелнавайбурни авачтӀани. ЯтӀани и чи атанвай мугьмандиз, Махсуд стхадиз, заз гуз кӀанзава зи патай и машинвилин ктаб. Отставкадиз фенва, пенсиядиз фенва, вахтунда инсанри кӀвалахар акъвазва. ЧӀехи пай авайди я. 118 йисалай ял язва, кӀвале ял язва. Заз са таниш хьайидалай аквазва, са шумудра Кьасумхуьрел гьалтзава, чун масана гьалтзава. Ихьтин межлисда иштиракзава. РикӀ секин туш касди. Адан рикӀе гьамиша аваз ахьтин хиял, къвезвай и поколениедиз, чи гележегдин несилриз хъсан тербия гудай, вичелай къалурзавай чешне, гьам кьун кӀанзава вирида. Гьелбетда, чи дагълух патара авай чи аялар ахьтин надежда гуна туш, я чӀугвадай туш, хъсан чпин тербия кӀваляй гьакӀ, школадани гьакӀ. ГьакӀ хьайила абуру исятда куьне лугьузвай гафар, квез гаф гайила, абуру вирида кьабулни ийида, гьабуру гьакӀ, амма давамарна. Чи атӀа, квез аквазва, Мазуков лугьузвай муаллим, гьадан гада исятда военный училищеда кхьена. Къуй гьадакай полковник, генерал, чи халкьдин дамах ава, ана квез аквазва, Кьасумхуьрел Филистиндал генералрин руш гила. ГьакӀ хьайила чна гьар са касдилай дамахзавайди вич халкьдин абур тир, халкьдин гьуьрмет ийизвай кас яз, чан сагърай. Без дружбы погиб бы мой малый народ, великий лишь тем, что любовью живёт. Нам верная дружба и песня о ней нужнее, чем воздух и хлеба нужней. Слово предоставляется Махмудовой Гюляге Агаевне. Азиз тир балаяр, сифте зун квез рахун. Куьн исятда аялар школада ава. Са йисалай, са кьве вацралай, кьве йисалай школаяр куьтягьайла, куьн жегьилар я. Чи Дагъустандин, чи лезги халкьдин векилар я. Куьн гьиниз фейитӀани, чун Дагъустандал гьана физвай аялар я. Исятда авай вахт, балаяр, гзаф регьятдин хьанва, четиндин хьанва. Регьятвал интернет ава, любой вопрос квевай хабар кьуна чир жезва. Четинвал исятда муаллимриз, родителриз четинзава. Чпи воспитаниедилай гъейри куь интернетдани жезва, квез гьана куь квел машгъул ятӀа, квез килигзаватӀа, гьам контролировать ийиз, наверное, четинзава. ГьакӀ хьайила, азиз тир балаяр, эвелни-эвел куь диде-бубади лагьайвал гайи воспитание, ахпа куь муаллимри, школади гайи воспитание куьне хъсандиз кьун кӀанда. Интернетдани ахпа куь хъсанвилер куьне къачун кӀанда, а чӀуру кӀвалахар къачун кӀандач. Идалай гъейри дружбадикай рахана хьайитӀа, дружба лап хъсан кӀвалах я ман. КӀвале гьуьрмет жеда, хизанда гьуьрмет авайла, къуни-къуншидихъ галаз гьуьрмет хьайила, хуьре, кӀвале, районда, гьукуматда вири гьуьрмет, дуствал авайла, инсандиз гьам психологически, морально, духовно, инсандин настроение хкаж жезва, здоровьедизни хъсан я. И кӀвалах обязательно хьана кӀанзавай кӀвалах я. Гзаф йисара Табасаран хуьрелай башламишна, 1974 лагьай йисалай, Табасаран, Хивский райондин Межгуьлрин хуьрелай башламишна, ахпа чун Хивский райондин Архитр хуьре хьана, ахпа чун Казахстандиз акъатна, Казахстандай чун Пермский крайдиз акъатна. Гьанра чна халкьарихъ галаз, гзаф инсанрихъ галаз кӀвалахар авуна. Гьи национальность аватӀани чи Советский Союзда, виридахъ галаз чна кӀвалахна. Чи коллектив, чӀехи коллективри хьана. Коллективда гьар жуьредин гьа вахтунда миллетдин инсанар авай. Чун гьиниз фейитӀани, чи менталитет, чи воспитание, чаз чи диде-бубайри ганвай, виридалай кьакьан гъизвай гьабуруз. Вирида чухсагъул, гьабур вирида чалай пример къачуз алахъзавай нормальный инсанар я. ГьакӀ хьайила, азиз тир балаяр, къе куьне школа куьтягьна, квекай жегьилар хьана, квекай чи лезги халкьдин векилар хьайила, алай вахтунда чи Россиядин гьи пипӀез фейитӀани, квез кӀелдай, кӀвалахдай возможностар ава. Гьиниз фейитӀани инсанвал квадармир, гьуьрмет хуьз алахъа, гьуьрмет къазанмиш. Зун лезги я лугьуз фу рекьиз къекъвен кӀанзавач, ви акьуллувал, ви камаллувал, ви алакьунар, ви агалкьунар акурла, вун гьинай я, вун нинди ина атанвайдавал тухвана кӀанзава. Ахпа зун лезги я, зун дагъустанви я лагьайла, не только куь чина лезги хьиз аквада, лезги вири халкь, дагъустанвияр, ихьтин халкьар лагьана, вирида квез гьуьрмет ийида. Гьахьтин гьуьрмет къазанмишун паталди зегьмет чӀугун кӀанзава, са тӀимил эхна кӀанда четинвилер, дарвилер, ахпа жезвайди хъсанвилер. Гьуьрмет, инсанвал квай инсан гьалтайла, гьада вири дережадихъ инсан агакьарзавайди я. Гьам карьера жез кӀан хьайитӀани, гьам зарплата гуз хьайитӀани, инсандиз гузвайди я вири кӀвалахар исятда. Инсанвал хуьх, балаяр, кьегьалар хьуй, бахтлу хьуй куьн, квез, я Аллагь, куь уьмуьрдин, гележегдин физвай жигъирар гьар са кӀан бахт квайбур хьуй. Квел куь физвай рекьени, авай гьиниз фейитӀани квел берекат квай, инсанвал квай инсанар гьалтуй. Заз гила чи муаллимризни, играми стхаяр, квез алатай суварни, зи вахаризни, муаллимриз, рушаризни, гадайризни виридаз сувар мубарак хьуй. Муаллимриз кӀвале чпин рикӀиз регьятди, чпин хизанда хушбахт аваз, шадвал аваз, гьахьтин школадиз атана, аялриз тарс гудай, ибурухъ галаз рахадай къуват гурай квез. Сагъвал хьуй квез, Аллагьди сагъвал гурай квез. Если грянет вдруг беда, друг за друга все станут горой. Дружбой братской Дагестан славен был испокон веков. Дагестан, край мой родной, ты моя гордость и ты оплот. Процветай же из года в год, дружный и гордый мой народ. Слово предоставляется нашему почётному гостю, полковнику в отставке Махмудову Максуду Мавлудовичу. Так, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу балаяр, чухсагъул квез, чун кьабулна куьне. Куь школадикай заз хабар авай тир, зун телевизордиз кхьизвайди, Каспийский телевидениедай къалурзавайди, куьне тухузвай мероприятияр. Адан гъейри зун лично знаком я, лично заз чида. Им зи дуст я, Курбан Исмаил муаллим, чун таниш хьана кьве-пуд варз я, чун сад-садаз хуш хьана, чи хасиятар кьадайбур хьана, гьавиляй чун кьве-кьве стха хьиз авай дустар я чун. Кьвед лагьайди, Нажмудин муаллим, им куь писатель лезгинский, лезгинский писатель, ктабар кӀелзавайди, адахъ галаз зун фад таниш я, чи кӀвализни тамам. Ахпа Феврал муаллим, завуч, математика и районда известный. Курбан Исмаил муаллимдин стха я. Амма хъсан инсан я, квез Аллагьди гана ахьтин муаллимар, муаллимрикай галаз квез тербия гуз. Школа директор Раида Сабировна, и чи районди авай руководительрин арада школайрин хъсанбур арада авай. Гьа патахъай квез гана Аллагьди. Гьавиляй заз аквазва, ихьтин зун кьвед сефер атанвай школадиз. Первый сефер атайла зун учителрихъ галаз суьгьбет авуна, заз акуна куь коллектив, гьахьтин впечатление хьана заз, хъсан коллектив, дружный. Зун гзаф школайриз физвайди, зун 80 вилик зун Мегьарамдхуьруьн райондин хуьрелдай хуьре авайди. Гьана ихьтин мероприятие аваз эверзава, гьана Хивский райондиз эверзава заз школадиз. И Кьасумхуьруьн районда са шумуд школайриз зун физвай. Заз хабар ава, мисал, ихьтин школа гьикӀ тухузватӀа, гьикӀ аватӀа обстановка. Куь школа хъсан чкадал ала, гъвечӀи школа ятӀани, дружный школа я. Куьне тухузвай мероприятие телевизорда кхьизвайди, лап хъсанзавайди, КВН-ар, гьабурукай заз хабар авайди, лап хъсанзавайди. Гила заз лугьуз кӀанзава и чна тухузвай мероприятие темадай кьве гаф. Куь аялриз, чи лезгийриз ихьтин тӀварар Гьажи Давуд чидай кас яни квез? Мегьамед Ярагъви чидай кас яни? Нажмудин Самурский чидайди яни, ван яни квез? Сергей Меликов чидани квез? Ибур вири лезгияр я. Ибуру еке роль къванвайди я Кавказдин историяда, Дагъустандин историяда. Абур лезгинцы лугьудай фамилия ван тадани яни квез? Ленинахъ галаз кӀвалахнавай инсан я, ам Штулай я. И фамилияр куь рикӀе туна кӀан куьне. Куьне гьабур пример къачуна кӀан. Абур кьегьал хваяр я лезгийрин, вири Кавказдин. Гьажи Давуд. Гьажи Давуд чи командир тир, полководец тир лезгинский. Лезги чилер азаднавайди я ада. И иранский нашествиеяр хьана чи лезги чилел са шумуд сеферда лезги Гьажи Давуда кьиле аваз, и чи куьмек гана Гьажи Давуд са вахтунда и дарги халкьди, табасаран халкьди, цӀахурри, амай халкьари куьмек гана, Ирандин кьушунар барбатӀ авуна битер гурди Дагъустанда. Ада вири гьал гуьгъуьниз Надир шагь атайди. Иниз Надир шагь. Гьамани гьана я, и Иранда, Иранди чаз гзаф пислер авурди. Са шумуд сефер чи чилел вегьенайди ава. Чун лезгияр, Дагъустан халкьар сад хьана, арада дуствал аваз, гьабуруз акси акъвазна чна чун хвена. Исятда чун лезги чӀалал рахазва, и чӀал амукьдай тушир инсанар амачиртӀа. Квез хабар авачиз, и Кавказдин халкь авай тир убыхар лагьана. Гьабур аватӀа Сочида, шегьерчиди вандайди квез, гьа патарив яшамиш жезвай халкь абурук са касни амач исятда. Гьа халкь вичи вуч хуьз хьанач. Амач, са убыхни амач. Лезгияр амазма. Вучиз лагьайтӀа лезгияр душмандин хура акъвазна, чӀал хвена, халкь хвена, чун къе амазма. Лезги халкь лап и Дагъустанда, Кавказда известный халкь я. Вирилай грамотный халкь я. Лезгийриз 30 генерал ава, са халкьдизни авач. ГьакӀ генералар Кавказда, и Дагъустанда. Ватандин ЧӀехи дяведин генералар авайди лезгийриз. Абилов генерал, ван хьайиди квез Абилов? Кулиев, Курушевхуьряй Кулиев. Кьве командир дивизия хьанвай лезгийриз. Гьа чи командир дявейра гъалибвал къачур чкайри, в честь этого Сталина. Сталин ван таден квез? Сталин верховный главнокомандующий тир. Гьадан приказра отмечать авунвайди лезгийрин подвигар. Лезгийриз вад герой ава Советского Союза. Вад герой. Герой ава чаз Афганской войны. Кьве герой ава чаз. И Россиядин кьве герой. Лезгийриз алимар гзаф ава. Вири халкьар, чи халкь самый грамотный халкь, заз аварри, даргийри абурухъ ихтилатар авурла, абуру лугьузвай лезгияр грамотный халкь лугьузвай. Язни. Чаз лезгийриз член-корреспондент, вот, действительный член Академии наук ава. Кьве член-корреспондент Академии наук ава. 150-далай алатна доктор наукар ава лезгийриз. Са и чи район къачу, чи Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский районда 283 алим. Ибурукай 65 доктор наукар я. И Зугьрабин хуьр къачу, куь патав авайди ава. Гьа хуьре авай вири 343 кас я. Гьана авазва кьуд доктор наукни къан гьа хуьре. 16 кандидат наукни. ЧӀехи Агахановабур жи мукьва кьилияр, абуру, гьабуру хизанда муьжуьд алим акъатна. Са академик хьанва, Гьажиев Камалдин. Ахпа Алкьвадрин хуьр, алимрин хуьр я. Ана и Алкадарский хизанда акъатна 15 доктор наук. Цумурин хуьр къачу, Цумурин хуьр, ана генералар акъатнава. Ана акъатнава алимар, писателар, лезгинский известный писателар. Алимар гзаф акъатна Курхуьрелай, Агъа СтӀаллай. Чаз, квез пример къачудай, чешне къачудай абур гзаф ава чи лезги халкьдиз. Куьне, аялар, куьне школа куьтягьна, куь фид патал. Фен патал кӀела, жезмай кьван возможность аваз хьи, фен патал. Хъсан. Жезмай кьван Москвада, Питерда хъсан институтра кӀела, квез хъсан специалистар хьана кӀанзаватӀа. Жи патал фенвай. Жув достойный тухвана кӀан. Абуру эвелдай килигзава, за кӀелайди, за Москвада кӀелайди, Киевда кӀелайди, и военный рекьяй. Абуруз фейила аквазва, кавказец чириз къачу, ва са тупой хьиз просто, ма. Ахпа учебный процесс башламишайла, курсантриз аквазва, ма. Вун гьабурулай артух я тарсара, а поведениеда, любой рекьяй, ахпа ваз башламишзава гьуьрмет ийиз. Гьуьрмет къазанмишна гьакӀ. Жуван поведениедал, тарсарал, жув хъсан закондихъ галаз кьадайвал тухвана кӀанда. ГьакӀ хьайила квез гьуьрмет жеда, дустар жеда. Ина бязибур физан чӀуру кӀвалахар чи лезгийри. къакъудзава, язава, гьанра дустариз физва, а кӀвалахар кӀандач. Инсанвилел тухвана кӀанда, закондихъ кьадайвал тухвана кӀанда жув. Зун и авар зи дуст ктабдик кхьена, адахъ галаз таниш хьайила, Камилахъ галаз чаз ахьтин са вопрос къарагъиз кӀан хьана. Ма ихьтин чи араяр хъсан, чи авар халкь араяр хъсан ийиз кӀан хьана чаз. Чна башламишна, зун Аваристандиз фена, юлдашни фейиди зи. За чи ЦӀийи Макьар школада аяларни тухвана гьаниз, гьабур кхьена атана, абур икӀ вердиш хьайила, таниш хьайила, за абур кӀвалериз фейи йикъарни хьана, авар простой халкь, абур чи халкьар тир простой халкьар я. Гьабурузни чахъ галаз, гьа халкьаризни чахъ галаз дуствал тухуз кӀанзава. Гьана фестиваль ва Андийский бург лагьана, Воткинский районда. Заз гаф гамай туш, за гаф къачуна фена рахана урусдалди абур вилик, вири халкь кӀватӀ хьанвай чкадал. За лагьана за, зазни, зи дуст Камилаз кӀанзава лагьана за лезгийрин, аваррин арада дуствал туна, гьа дуствал мягькем ийиз кӀанзава чаз лагьана. Вирида капар яна. Ана авай вири аварар тир. Вирида капар яна. Простой халкьдиз, аварризни, чи халкьаризни кӀанзавай дуствал я. Чна гьа дуствал, чна первый абур, ну, сад лагьай камар къачуна. Амма акьулиз кьуна кӀанда, зегьмет чӀугваз исятда чаз пул кӀанзава. КӀвалахар авун патал, школьникар иниз гъун патал, чибур гьаниз тухун патал. И пулар кӀанзава, абур гьакӀ жезва, чна икӀ кӀвалахар чи пулар авурди. За арзаяр кхьенва чӀехибуруз республикадин, килигин, ана гьи жавабар хкведатӀа. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава гадайриз, ну, алад военный службадиз. Военный служба куьтягьайла, куь куьче регьятдач. Квекай настоящий итимар хкатда. Дисциплина авай, намус авай, честь авай инсанар хкатда квекай. Квез хуьда чи халкь, хуьда куьне, лезги халкь, чи Россия хуьда куьне, дяве затӀ хьайитӀа, командирар хьана. Адалай гъейри куьне, квез хъсан зарплата жеда. Квез гьукуматди кӀвалер гуда, йикъар гуда. Пенсиядиз фейила хъсан пенсия жеда. Сагърай куьн, агалкьунар хьурай квехъ. Куьне инал са шикил яна на память о нашей встрече, квез са шикил гузвайди, са хъсан къведа чӀал ятӀани. И встреча чи рикӀел аламайвал чна гьа шикил. Сагърай, чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Гьамиша чун шад я куьн атунал чи школадиз. Сагърай. Лучшему ученику Шихикентской средней школы Шихкаибову Магомедсаиду от полковника в отставке Максуда Махмудова. Молодец, артист хкатда. Молодец. КӀела, кӀела. Отличница учёбы Шихикентской средней школы Тагирова Алине. Молодец. Ребята, если у вас есть какие-либо вопросы нашему гостю, можете задавать. Скажите, пожалуйста, вы же по профессии учитель. Есть ли в вашей семье ещё учителя? Зун кьуд школада кӀелайди. За Архитра школада кӀелна, Рухунар лагьай хуьр авай тир, гьа хуьр исятда Новая Макадиз эвичӀна. А вахтунда муьжуьд лагьай классар авай тир. Ахпа за и Кьасумхуьрел кӀелна, 10-й класс, девятый класс. Ахпа чи хуьре Новая Макад школа ахъайна, гьана кӀелна за. Заз математикадани физикадай заз вадар авай тир. Зун круглый отличник тушир. Ну, заз пуд авай тушир, ну, вадар, кьудар авай тир. Ну, математика, физикадай заз постоянно вадар, кьудар хьайиди я. Ахпа заз кӀан хьана закай учитель хьун. Зун ахпа фена пединститутдиз, хтана за кьуд йис зара учитель кӀвалахна, ахпа инихъди заз шартӀар авач, а вахт Советский Союздани. И авай тир, муй, чил кӀан хьана кӀвалеридай, чил ганач заз. Ахпа за къени фейиди Къазахстандиз. Къазахстандиз органриз фена, гьана зун ракъурна кӀелиз Барнаулдиз, спецшкола МВД куьтягьна, кӀелна за. Ахпа Москвада кӀелна за. Ахпа Киевда кӀелна. Москвада институтди, МВД институт чӀехиди тир Шайдаев. Зун фейила ам амачир. Ам акъудна, Федорчук хьана министр внутренних дел, ам акъудна са тахсирни квачиз. Ана авай преподавателриз, ана авай офицерриз, институтда кӀвалахзавай, Вирида гьадаз гьуьрмет ийида, гьам хъсан генерал я лугьуда, хъсан учёный я лугьуда. Заз са кӀвалах гзаф шад хьана, вуч достойный тухвана, гьам чи лезги Цмурин хвяй гьам. Гьа Шайдаев кьве стха генералар я. Кьве стха, кьве генераларни я, пуд стха гьабурун алимар я, доктор наукар. Им мад са пример квез хьи, пример къачуда. Зи аялри кӀелнач учитель. Зи аялри школа хъсан куьтягьайди я. Кьве руша зи куьтягь, за вад-пуд руш я, кьве руша куьтягьна зи Пермский государственный университет, экономический факультет. Гьа вахтунда экономический факультет самый конкурсный факультет тир. Гьаниз четин тир поступать жез. Вичи кьилел, зи аялар вири чпи кьилел поступать хьайи. Ада куьтягьна экономический факультет, гьада юлдаш, ам инсан и роль фена, Кьасумхуьруьн почтуни начальникдин заместитель я ман. Ахпа и Ашагастал Казмаляров средний школа авачни, гьана математикадин тарсар гузва. Всё-таки у вас Экономический. Скажите, пожалуйста, в каком учебном заведении готовят специалистов для Федеральной службы исполнения наказаний? Абур аваз Пермида, Пермида ава, ахпа Рязанда ава, Рязанда шегьерда, Рязан, Ростовда ава, ахьтинди Ростовда. Ахпа Воронеждани, гьана. Скажите, пожалуйста, вы же сейчас на заслуженном отдыхе. Чем вы занимаетесь дома в свободное время? Зун пенсионер я, военный пенсионер. Заз военный пенсионер, полковник пенсия, нормальный пенсия. И зарплата, и значит, администрация, чӀехиди, зарплата, ну, примерно, адахъ приравнивать. Ахпа заз аял за кӀвалах хтана, заз ярар-дустар гзаф авайди. За зи уьмуьр фенвайди честныйвилелди. Ну, квез лагьана, муаллимди, за взяткаяр къачур туш, я садаз за гайи туш. За хтана къачуна чил. Гектар чил къачуна, гьанал за кӀвал эцигна, багъ кутуна. Гатуз экуьнахъ фена сягьна зура кӀвалахиз за, векьни за яз, масадак за кӀвалахиз са туш ана, дарманар за язавайди, векь за язавайди, обрезка за язавайди, вири кӀвалахар за язавайди. Атана ярар-дустар ацукьна ял яда, кӀвал лугьузва за. А так за общественный кӀвалах, и школадиз, а школадиз, ана маса мероприятияр, ша лугьузва, физва. Ну, свободный вахт авай туш. На моей земле, где журчат ручейки и поют звонко-звонко чунгур и зурна. Всё по-прежнему вместе сидят кунаки, и всё так же прекрасна небес синева. Слово предоставляется педагогу-психологу нашей школы Муслимовой Румине Тагировне. Заз чизва, гьар са касдин акьулдал балугъ хьайи вадедилай, гьадан вилик квай рекьерикай са рехъ хкядайди. Гьа хкягъай рекьиз килигна, чна гьа касдиз къиметни гуда, гьадаз гьуьрметни ийида, гьадалай чешнени къачуда. И ктаб кӀелайла, гьуьрметлу Максуд Мавлудович, заз чир хьана куьн гьихьтин рекье аватӀа. Куьн муаллимдилай полковникдин дережадиз акъатдалди, има зарафатдин кӀвалах туш. Има уьмуьр я инсандин, вични военный инсандин уьмуьр. Ам чизвайди чаз регьятди жедай туш. Адаз вичин четинвилерни хьанвайди я, вичин туькьуьлвилерни хьанвайди я. И инсандин уьмуьрни гьадахъ галаз фенвайди я. Инал чна лагьайвал, пенсиядиз экъечӀнаватӀани, квез куь хци рекьи, наверное, гузвач секинвал, квез кӀанзава квевай жезвай кьван инсанриз хъсанвал гуз, куь руьгьдин чимивал пайиз халкьдиз, чаз, чи балайриз, къе куьн инал атунвай себебни гьам я. Чна и йисуз, чаз виридаз чизва, чна гзаф мярекатарни авурди я. 100 йисан юбилей къаршиламишна чи Дагъустандин. Чи Дагъустанда 100 жуьре рахазвай инсанар авайди. Ихьтин инсанар хьайила, балаяр, чи Максуд Мавлудович хьтин инсанар гьар миллетдик квайла, инсанрин, халкьарин арада дуствал цазвай инсанар авайла, чи Дагъустанда авай гьар формада вишердихъ акъатнавай миллетар сад-садахъ галаз са хизан хьиз яшамиш жезва. И ктабда са кьил башламишзава ихьтин месэладилай. Инсан анжах са бубадин хва ваъ, вири халкьдин хва хьана кӀанда. Гьа гафар, Максуд Мавлудович, лап рикӀивай квехъ кьазва. Куьн чи лезги халкьдин халис хва я. Баркалла квез. Чи школадини са бицӀи кам вегьейди я дуствилин къаншардиз. ГьикӀ лагьайла, кьуд йисан вилик зун чи школадай са десте аяларни галаз Унцукульский райондиз фейиди я жегьилрин форумдиз. И форумдин тӀварни, гьа тӀвар гила ам туш, и форумдин гьерекатни, темани дуствилин тема тир. И слётда чна Унцукульский районда са кьакьан дагъда Сосна тӀвар алай ам авай лагерь. Гьа лагердиз кӀватӀнавай чун. Гьана 400 йисан кьван инсанар авай: Саратовдай, Ставропольдай, Чечнядай, мад Казахстандай, и чи Дагъустандин вири миллетрин векилар, студентар авай. А чун ахпа чаз чизвачир вужар аквазвай тиртӀа и СтӀал Сулейманан районда. Мы думали, чаз гьикӀ авай школьникарни фейитӀани жезвайди. Гьавиляй чи хуьряй райондин патахъай фенвай тир гьаниз школьникар. Чун виридалайни гъвечӀибур хьана гьа студентрини абурун арада. ГьакӀ ятӀани са гуьнални чи аялар кьулухъ акъвазнач. Гьабурухъ галаз сад хьиз гьар жуьредин акъажунра, гьар жуьредин конкурсра иштиракна. Чун иниз хтайдалай кьулухъ Нариман Шамсудиновичал Унцукульский райондин администрациядай благодарственное письмо, мад чи аялри гьана конкурсра кьунвай чкайрин абур, грамотаяр, гьабурни чи гуьгъуьнал алаз хтана. Унцукульский районди чпи чи аялриз гайи къимет чи районда чӀехибурузни чирна. Чи Нариман Шамсудиновича чи аялризни чазни чӀехи чухсагъул лагьайди гьа вадеда. Имни заз чиз чна са бицӀи кам всё-таки гьа дуствилихъ вегьенва. Вот. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава и гафаралди. Ихьтин мярекатар чна авурла, чи халкьар агатзава сад-садахъ. Абурун арада мукьвавал жезва, дуствал жезва, гьуьрмет жезва, абур сад жезва. Чухсагъул квез, заз яб гайида. Исятда квез чи 10 лагьай классдин ученица Тагирова Алинади шиир кӀела. Фейзудин Нагъиев, «Садвал». Залан юкъуз меслят хьана, кӀунтӀар сад хьана, Шагьдагъ, Шалбуз хкаж хьана, дагълар сад хьана, инсанривай таб гуз жечир мекьериз зурба, хвеначиртӀа чпин къулар, цӀаяр сад хьана, кар арадиз акъатдайди я эвелни-эвел, къуьн къуьневаз акъвазна кӀанда икьрар сад хьана. Нехирикай халкьар жеда эгер хьайитӀа, уртах рекье шадвилерни гъамар сад хьана. Чи виридан мурад сад я, кьакьан, пак мурад. Ша са-сакӀар хкажен чун, гурар сад хьана. Алпандин чил мублагь жедай, къарагъдай кӀвачел, къарагъайтӀа стха халкьар, чӀалар сад хьана. Ша чи рикӀер сифте сад жен, кӀан ятӀа эгер, чи аранар, чи гъурарни сувар сад хьана. О вы, дети Дагестана, берегите край любимый. Нашу честь и наше звание, наше гордое прозвание. На этом наше мероприятие подошло к концу. Желаем вам всем больших успехов в работе, здоровья, счастья и радости в личной жизни. До свидания. Спасибо.